Pinibang kenali tum afanili PM Kisan 15th Installment APHUTHAK mate labangso update sinali tum hanang than pachini ponikpo la penali tum klardak mate details bang kai keson labangso video arlosi thekpon long ikpo la pen kidam tang hot nali tum foreign installment bang long ik et pota hailo sitame non 15 installment kilongzi afan kopi pi ba koson si claim nang zi manali tum angton pe labangso video arlo thekpon long ikpo la pen nali tum han tuning ri alam tebang la puilo nali tum jong sela bang so YouTube channel long nang ko homri milang pulte nali tum ka ching hon pen subscribe ikon la pen adu hes tame bela jan thekling hola bang so dim stame nali tum ber ponik der non la pen like comment la ba nali tum tinini pin pen la stame nali tum pi der non tangte 15 installment APHUTHAK le et ison sonia lam non lang polonang la pen chithan polonang Lapen PM Kisan 15 installment bangala bang so chiklo kijut molom nalitum ekon long nang chethap ikpo lapen nang chethap ikvekpo lapen nang chethap the aprang nang litum eson sonia kam mateng son soni asai nang litum ke claim nang jibang kenang soddo kopia sai lapen kopia kam apulutang tenili nalitum hanon labang so video long nang than pachini pon ikpo lapen hola kidam tang hot 14 installment kelong atum stame labang so video bang nalitum kilang nang ji kinang sotlo lapen 14 installment le nalitum long alo pustamila non kibang ji 15 installment bang nalitum long exima long ek ema labang ta nalitum kachichini nang ji kinang sotlo tangte non pathiek pen labang so puthak chithan ponlonang lapen lang ponlonang nalitum labang so video kilang chot bang chok chelo nalitum labang so YouTube channel long jong sinang ka homri milang pulte nalitum channel bang nalitum subscribe ik nang po lapen like ta ingsi nalitum pi iknang po lapen mesen na comment nalitum tok pon iknang po tangke non chethan pononang kopia kam si la 15 installment nang jangjia ko nalitum ke claim pon nang jima lapen kachini nang jima la so puthak lang ponona lapen la son lo kedam tang hot 14 installment le nalitum long dun ik mate long ik stamela non 15 installment ba nalitum long jima long lema labang so puthak nalitum aprang si PM Kisan official website long dampen stamina litum hodak status bang nalitum beneficiary status bang lang dam ikon lapen hodak ke thom option nalitum theklong si ingsi bang ke land shading lata nalitum active nangji lapen land shading lapen bank icon lapen Aadhaar card lata killing tang dunang po lapen land shading lata nalitum hodak green tick theklong nang po lapen bank account lapen Aadhaar card la killing link erlo putala ta hodak nalitum green tick theklong iknang po lapen eson dotulang labang kenalitum KYC complete eloma mate complete plelang malata nalitum hodak green tick theklong iknang po jongse la ki thom jongse nalitum kilang dampen jongse choklim polte nalitum 15 installment bang kenalitum account nang chithap ikpo lapen jongsi eson bak dak ingson baki chok chedo pulote nalitum la 15 installment banke long dun ik edet po lapen hola pabeng hoy kilong tum ta duta helang pabeng hoy pualam thebang la son lo first installment lapen second installment third fourth lapen fifth 7 installment lapen 8 installment pen long dun dedet atum stame nalitum ta bataing si nalitum la beneficiary ID pen nalitum status chelang ikon la pen nalitum hodak jongsi eson ba ke chok chedo pote la bangke nalitum prabjen pen nalitum pachok iko lalo pote nalitum an mala pending installment atangka bangke bataing si pen nalitum ikon long stame nangjang ikpo la pen lahai kaduka we details ta chok lim lo la land shading la pen bank account Aadhaar card killing la pen hola KYC la hai sta me complete thai pen jong si tangka nang jang ik e protela ta eson alam dolang labang tanalitum beneficiary status nalitum theklongi labang so active la pen deactive hodak deactive inactive dui active la pen inactive jong si nalitum hodak ke theklong inactive pulote labang ke nalitum choklim stame tangka bangke long don delo jong si active pulote labang ke nalitum long don ikpo la si inactive jong si nalitum theklong pulotangte nalitum tibok head agriculture office long dampen stame nalitum humri dam ikon lapen nalitum phan hodak form bang nang lodun ikpo labang so form along nalitum kenang sa sot details nalitum fill up dun thai pen nalitum Aadhaar card lapen bank account lapen lapen kapre documents nalitum chipidun iknang po lapen pig det pen apit hapta hing si mate hapta hini
akinang nai bang ke hafta hini lo 2 weeks ane alang litum lahai huya process ki claim ji la bang ke ajak asap so dingland diti la pendera fit bang ke nang litum la bang so PM Kisan beneficiary ID bang ke alang litum nang pe active people la pen tangka bang stame nang litum longdun ekpo jola hello la si 30 la bang so achiklo 30 pleng play aprang nang litum la so achiklo juje aprang lahai huya kamba nang litum claim iglamo la penalitum lang pon iglamo la pen KYC complete plelang atum stami CSC center rong dam penalitum KYC complete dam ikon nalitum passbook la pen Aadhaar card che pon penalitum KYC bange nalitum claim dam ikon la pen bank account long stami problem do koktiti adhok SBI la pen adhok Assam Gramin la pen kaprek account ki pidum tumta dota hai mine la se hol hai account banalitum pipe dedra post bank account nalitum input am igra labang so post bank account le nalitum pigon lalo prote nalitum payment bang thang issue avilo thang problem avilo labang so post bank account jong sinalitum are deng dolo bate ingpulo pulo tangte labang ke nalitum ajar scheme tangka uruna doi punoi lapen job card puno ason sona tangka stame nalitum labang so post bank account nong si long iget po lapen nang chithabi get po la hello la sinalitum labang so chiklo 30 pleng play aprang det 30 pleng play aprang nalitum lahai huya kama nalitum claim ikon la penalitum PM Kisan official website long dampen staminalitum beneficiary details so dak langdam igon la pen kopia son si ki chok che dolang mama te choklim lo mal hai banalitum ki check ning bang kenang so la pen abik pola se prabjen penalitum PM Kisan official website long dam penalitum bataying si langdam igon la si pinya video bang anili la pathek pe nili na than ponji pu bang kela anchol la sinalitum la bang so video kelang pen stami ning sampo puse ning the pono la pen la bang so video stamina ni tum ko an ma share un share pon igon la pen puthot ni puthulem det pon ali tum jong la bang so YouTube channel long da homri milang pulte ting ni pin pen ali tum subscribe wa dem bang ali tum berpon ik vegon la si pena puthot ni ka prek a video na wan pithu po tangte dumi thak me ka du ka vi carbitich 2.0 YouTube channel long kelang ara du an fans tami ni lihin pen kardom to change